El combustible permitido en Gaza augmentarà en aproximadament a un terciu. iu disse Egipto. Pos a Ahmed, los puntos de inspección adicionals para la ayuda humanitaria con destino a Gaza ayudan a acelerar los envíos a través del cruce fronterizo de Rafah y grega la cantidad de combustible permitida augmentarà en aproximadament a un terc dijo Egipto, el martes. Les autoridades israelies començaran a inspeccionar camiones d'ajuda humanitària en dos cruces entre Israel i Grega Gaza, però los camiones a un. Devent pesar des d'Egipto a través de Rafa hacia Gaza, las inspeccions addicionals deverien permitir que entre 60 i 80 camiones més entren a Gaza cada dia, indicó Dia Rajuan, presidente del Servicio de Información Estatal de Egipto. Agregó que també en uboacuardo a augmentar la quantitat de combustible que ingressa diàriament a la franja de 129.000 litros, uns 34.000 galones, a 189.000 litros, uns 49.900 galones, a més de dos camiones de gas domèstico. Les cantidades siguen si en muy inferiores a lo que las agencias de ayuda internacionales dicen que se necesita en medio de una creciente crisis humanitaria exacerbada por a la sinamiento en campamentos improvisadors y grega al clima frío y grega húmedo, desde que la ayuda comenzó a llegar a Gaza, se han enviado 3.866 toneladas de ayuda médica, así como 22.799 toneladas de alimentos, 13.936 toneladas de agua, 48 ambulàncies i 2678 tonelades de combustible. Dijur Rashwan. Niños palestinos s'encontran en sud i anda de campanya improvisada en un campamentu instal·lado en el patiu d'una escola en Rafa, Gaza, el 13 de diciembre. Foto: Mohamed Abed, AFP, Getty Images. Salwati recuerda como recurrió varios quilòmetres a pie en el surinam de Gaza en una búsqueda desesperada de mantas y gregas sábanas que pudieran ajudar a mantenir calientes por la noche a sus cuatro hijos y grega a otros familiares de corta edad la trabajadora humanitaria de 53 años declaró a CNN que ella y grega su marido estaban llenos de miedo cuando se aventuraron a comprar suministros para la inminente estación invernal en Rafah arriesgándose a quedar expuestos a possibles ataques a Eraos Me sentia mal polos niños, no tenien nada para que l'enterça y grega nosotros nos moríamos de frío por la noche, dijo Tibi, que trabaja en la Agencia Humanitaria Cara Internacional, s'aloja en una casa alquilada con al menos 20 familiares, entre ellos 8 niños y grega babés, el más pequeño tiene tres meses, los niños, dijo, gritaban todo el día de hambre, a medida que los vientos. Las fuertes lluvias y grega las temperaturas bajan en Gaza de noviembre a febrero, los trabajadores humanitarios y los. civiles que tratan de sobrevivir a los persistentes bombardeos de Jeruna CNN que s'enfrontan a dures condiciones de vida, acceso insuficient a ropa d’abrigo i grega brotes d'enfermedades en los assinadors refugiós improvisadors. Los alimentos, el combustible i grega a l’aigua són cada vez més escasos, i grega al de l’o poco que queda se dispara, més informacions sobre la crisi humanitària de Gaza aquí.